Фӏэхъус гуапэ фызохыр, ӏэнэ зэхуэсым фыкъызогъэблагъэ. Мы зэхуэсми хьэщӏэ лъапӏэ диӏэхэщ. Ди хьэщӏэхэр ди хэкужь Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщ Кенжэ къуажэм дэт сабий садым и унафэщӏ Бэджыдэ Анжелэ Анатолэ ипхъу, пщӏэ зыхуэтщӏ Бэджыдэ Анжелэ, къеблагъэ. Нэхъ къеблэгъэж, пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ди гуапэщ. Германием щыпсэу тхакӏуэ Хьэлбад Мухьэрэм, зиусхьэн Хьэлбад Мухьэрэм, укъызогъэблагъэ. Упсэу, Юнус, къазэхуху. Къеблагъэ. Тыркум и Анзорей жылэм щыщ егъэджакӏуэ, лъэпкъ лэжьакӏуэ Джэтэжьейхэ Фатихь, зиусхьэн Джэтэжьей Фатихь, къеблагъэ. Тхьэм фӏым дыхуригъэблагъэ, си нэхъыжь. Жьыщхьэ махуэ ухъу. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ныщхьэбэ къыддэгъусэну Анжелай Мухьэреми ди макъыр зэхэзых адыгэхэм псоми сэлам гуапэ язох. Упсэу, ди гуапэщ. Ди хьэщӏэхэм зэман хэфхыу фыкъызэреблэгъамкӏэ фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏыр, Тхьэм фигъэпсэу. Хьэщӏэ лъапӏэхэ, нэтыным кърихьэлӏахэм, къыдэплъхэм закъевгъэцӏыхуам ди гуапэт. Пщӏэ зыхуэтщӏ Бэджыдэ Анжелэ, кӏэщӏу зыкъэдыбгъэцӏыхуам арат. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэ Бэджыдэхьэ сащыщ, си цӏэр Анжелэ, Кенжэ къуажэм дэт сабий садым си унафэщӏщ. Упсэу, упсэу, ди гуапэщ. Зиусхьэн Хьэлбад Мухьэрэм, кӏэщӏу зыкъэдыбгъэцӏыхуам арат. Сэри Хьэлбад Мухьэрэм, Узуняйла Тырку щӏыналъэм, Узуняйла жытӏэ щӏыналъэм дыкъыщыхъуауэ иджыри нэмыцэм сыщопсэу. Аращ иджыркӏэ. Упсэу, упсэу. Зиусхьэн Джэтэжьей Фатихь, уи гугъу къытхуэпщӏам, къэдыбгъэцӏыхуам ди гуапэт. Ахьай, ахьай, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Сэри Джэтэжьейхэ сращӏалэс. Мэрэш къалэм епхауэ Анзорей къуажэм сыкъыщыхъуас. Яужькӏэ Искендерун къуажэ, Искендерун къалэм ин сыщыхъуас. Абы щыӏэ Адыгэ Хасэм, Тыркум, адрей къалэхэм, къуажэхэм къикӏа адыгэхэм дэгъусэу дыздэлэжьас. Абы яужькӏэ Аущын щыӏэ Адыгэ Хасэм я гъэзэщӏакӏуэ гупым сахэтас. Сыегъэджакӏуэс, Мэрэш къалэм сыщопсэу. Ӏейщ, фӏы ӏей, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Хуабжьу ди гуапэщ. Дэ ӏэнэ хъурей зэхуэсым зэпымыу адыгэ хабзэ дахэм дыщытопсэлъыхь. Хабзэм щыщу ди цӏыхухэм тӏэкӏу ящыгъупщэжахэр ягу къэдгъэкӏыжу, нобэ зэман къэдмыгъэсэбэпыж дауэдапщэхэр къыхэдгъэщу, итӏанэ ди хабзэ дахэр ди гъащӏэм хэпщауэ дыпсэум, ар сыт хуэдэ фейдэ, сыт фӏыгъуэ абы къытхуихьыну пӏэрэ, жытӏэу мис апхуэдэхэм зэпымыуу дытопсэлъыхьыр. Мы зэхуэсым адыгэ хабзэм щыщу нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэм хэт унэишэм дыщытепсэлъыхьыну дыхуейщ. Сэ псоми фхуэгъэзауэ мыпхуэдэ зы упщӏэ сиӏэт. Пщӏэ зыхуэсщӏ Бэджыдэ Анжелэ, уи деж щыщӏэздзэну сыхуейщ. Дауикӏ, адыгэм дежкӏэ цӏыхубзыр нэхъапэщ, уэ итӏанэ модэ хэкужьым ущыщыжэщ, зэрыжаӏэу хьэщӏэр псы нэхъыбэ къикӏар нэхъ хьэщӏэ лъапӏэщ жаӏэрт апхуэдэу уэ унэдзэщ. Уэри упсэу. Мыпхуэдэу сыноупщӏынут. Дэ ди унэишэм хэт дауэдапщэхэр куэд мэхъу. Дауикӏ, псорикӏ нобэ къэдгъэсэбэпыжыфу къыщӏэкӏын, ауэ ахэр сыт хуэдэхэра? Ахэр зэ и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Дауэдапщэхэр куэд мэхъу, ӏурыцӏэлъ къепхых, нысащӏэ зэрытрашэр, унэишэ жыхуаӏэр. Япэрауэ нысащӏэр зытрашэм дей нысащӏэм и ӏэблитӏыр яӏыгъыу и лэгъунэм къыщӏашт. Цӏыхубзу нэхъыжь, цӏыхубз лъэпкъым нэхъ я нэхъыжьу я пэшым щӏашт нысащӏэр. Нысащӏэр нысащӏэм я ӏэблитӏыр зэрыӏыгъыу щытар, нысащӏэм нэхъ быныфӏэу, нэхъ пщӏэ зыхуащӏу щыта нысащӏэхэрат. Нысащӏэр бжэщхьэӏум къебэкъуэнт хуейт, ӏэмал имыӏэу ныщ яукӏам и фэм теувэну хуейт нысащӏэр. А ныщым и фэм цы здытетым теувэну хуейт нысащӏэр. А цыр ар щытеувэну хуей щытар цым цым тет хуэдизым а и фэм и насыпыр мис апхуэдэу и гъащӏэр кӏуэт. ӏурыцӏэлъыр щежьам къыщрагъэжьар нысащӏэр мис а фом, фор и ӏупэм ӏурыцӏэлъти, ӏуэрыцӏэлъти, нэхъ я и гъащӏэр, и бзэр ӏэфӏу щытын щхьэкӏэ нысащӏэм, и гъащӏэр дахэу щытын щхьэкӏэ ӏурыцӏэлъу щыта, апхуэдэу еплъу щыта нэхъыжьхэм. Итӏанэ а къепхъых жыхуэпӏэр, Анжелэ, абдежым къепхъыхым хугу щӏэрэ унагъуэм берэчэтыр кърихьа хуэдэу нысэм. Пэжа хуэдэу сыт хуэдэ мыхьэнэт а ӏуры къепхъыхми иӏэр, мыхьэнэ гуэр иӏэщ, дауикӏ. Хугур къепхъыхт ӏэфӏыкӏэ, ашхъэ. Я не слышу, зэхэсхым. Уи макъыр тӏэкӏу зэхэдмых Анжелэ. Абдежым сэ жысӏэнур ахэм къинщӏауэ псалъэм папщӏэ си макъыр накӏуэу пӏэрэ? Зэхэфхрэ, Фатихь? Зэхыдох. Жысӏэнур псалъэм папщӏэ иджы Тыркум тӏэкӏу ипэкӏэ дыкӏуатэми, Фатихь абыи сеупщӏынущ, ауэ дэ ди къуажэхэм нысашэ жыдоӏэри нысэр къаша нэужь, мис а къыздашам щауэм я дэчея нэужь уэридадэкӏэ драшейрэ, абы абдежым мис а унэишэри абдежым щызэфӏэкӏт. Псалъэм папщӏэ, а сенэм и бжэм щыщӏыхьэ дыдэм дежым мо уэздыгъэм и абдж цӏыкӏур къратрэ а бжэщхьэӏум дежым еуэрэ икъутэфатэкъым жаӏэу, абы щхьэкӏэ ӏэгу хуеуэу. Итӏанэ абы нысэр щӏашэу анэпэм де ягъэува нэужь, мис а пхъужь сытхэри абдежым къыщыфэу, нэхъ хэгъэрейхэр абы нэхъ щӏыхьэхэр мо уэридадэ къизышам къинэмыщӏауэ. Аращи, мис апхуэдэу тӏэкӏу а хабзэжьым щыщ и хуэмэбжьымэ тӏэкӏухэр къэнауэ дэ ди дежкӏэ щыӏэщ, ауэ хэкумкӏэ си гугъэмкӏэ ар ресторан, салонхэм нэхъ екӏуу, нэхъ тэмэму араӏэ зэрыщытыр сыщыуэрэ. Сэ жысӏэнуращи, Тыркум щащӏ хьэгъуэлӏыгъуэм теухуауэ сэ зыри схужыӏэнукъым, ауэ ди дежкӏэ щекӏуэкӏ хьэгъуэлӏыгъуэхэр иджыпсту къэублауэ ресторанхэм щащӏ, унейшхэри, унейшэри. Си жагъуэ зэрыхъунуращи, щӏалэгъуалэхэм рестораным щащӏыр нэхъ дахэ хъууэ ябж. Ауэ сэ къызэрыслъытэращи, уи лъапсэм унэжь щыпщӏым хьэгъуэлӏыгъуэр сыт хуэдэкӏэ нэхъ дахэ мэхъу. Дауикӏ, дауикӏ. Нтӏэ, сыт абы и щыгъуэр псалъэм папщӏэ, абы теухуауэ сэ Джэтэжьей Фатихь зиусхьэн уэ зыпхуэзгъэзэну сыхуейт. Нетӏэ мес Тыркум дэ ди къуажэхэм япэрей ди хабзэжьым хуэдэу жыдоӏэ, ауэ нэхъыбэр-тӏэ, дауикӏ, проценту къапщтэу щытыр Тыркум дэс адыгэ бгъущӏым нэблагъэ е ищӏым нэсыхур къалэдэс дыхъуахэщ. Къалэм нэхъ зыбгридзауэ щытщ цӏыхухэр, нэхъ зылъэмыӏэсу. Псалъэм папщӏэ, хьэгъуэлӏыгъуэ щебгъэкӏуэкӏыну я унэрикӏ, унэ лъапсэрикӏ тэмэму къагъэсэбэпыр я щхьэусыгъуэу, мис а салонхэм, дэ дем ресторан нэхърэ мо салон залышхуэхэм щащӏу щытщ. Сыт абы щхьэусыгъуэр, Фатихь? Уэ дауэ къыпщыхъурэ къалэмрэ дэ къуажэмрэ зэтемыхуэ хуэдэщ ди хьэгъуэлӏыгъуэхэр? Сыт жыпӏэнт абы теухуауэ? Пэж дыдэщ, пэж дыдэщ, си нэхъыжь. Хуит сыкъэпщӏмэ, зы анекдот цӏыкӏу къезгъэжьэн сэ псалъэр. Жыӏэт. Илъэс тӏощӏым нэ нэхъыбэ хъуа къыщӏэкӏынс. Тыркум щыӏэ Джылахъстэней Хьэпцӏей къуажэм дыкъикӏыжу Мараш къалэм дыкъэкӏуэжт. Къуажэм дыкъыдэкӏа къудейуэ зы лӏыжь срихьэлӏас. Лъэсу Гоксун лъэныкъуэмкӏэ кӏуэт. Сыкъэувас, абыми сеупщӏас. Дэнэ уздэкӏуэр жысӏэри? Сымаджэщым сокӏуэ, жиӏас, Гоксун щыӏэ сымаджэщым сокӏуэ, жиӏас. Иджы ди Джылахъстэней Анзорей жылагъуэм щыӏэ ди нэхъыжьхэм псори соцӏыху сэ. Мыр сцӏыхуӏэм дэнэ къикӏауэ щытми, яужькӏэ уэ адыгэ жысӏэу сеупщӏати, хьэуэ шынэхъыщӏэ, жиӏас, дэнэ къикӏа хуэдэ насып, жиӏас. Араси, адыгагъэр насыпс, адыгагъэр насып дахэс, адыгэ хабзэр дахэ дыдэс, адыгэбзэр ӏэфӏ дыдэс. Адыгэбзэр тебзэу щытым, адыгэ хабзэр абы и щӏэбзэс. Мис а щӏэбзэхэм зыри, мис а ди хабзэ дахэхэм зыри унэишэс. Сэ слъэгъуахэр нывжесӏэнс. Дэ сэ си щхьэкӏэ къалэм ин сыщыхъуас, къуажэм сыкъыщыхъуа щхьэкӏэ Искендерун къалэм ин сыщыхъуас. Ауэ зы гуфӏэгъуэ, гузэвэгъуэ хъуа нэужь ди къуажэ дыкъэкӏуэжт. Джэгур, ӏэгур псори зэхуэсауэ ящӏэурэ нысащэ гупыр къуажэм я унэм, нысащэ щаӏэ унэм къэсыжа нэужь, нэхъыжьхэм кърагъэблэгъэжт абыми, тхьэмадэм зы хъуэхъу ищӏт. Яужькӏэ уэридадэкӏэ унэм щӏашэт. Уэ жыхуэпӏауэ бжэм и дей тӏэкӏу зыгуэрхэр иращӏт абыми, яужькӏэ нысэр жыпӏэкӏэ ягъэувт абыми, пхъужьхэм пхъужь джэгу жаӏэри, уахьэхьай жаӏэу я джэгухэр ящӏт, гуфӏэгъуэ яӏэс. Аткӏэ щӏыбымкӏэ нысащэ къикӏа гупыр нысащэ ӏэнэ ягъэувт абыми, ягъашхэт, ирагъафэт. Абы яужькӏэ щауэр здэщыӏэ унэмкӏэ еблагъэхэт абыми, адрей ӏуэхухэм яужь итхэт, щауэр кърагъэблэгъэжын щхьэкӏэ адрей ӏуэхухэр хуежьэт. Дэ тлъэгъуар арас. Ауэ ныджы зэрытлъагъур къалэхэм дэс адыгэхэм я ӏуэхухэр нэхъ гугъущ. Щӏэгугъури. Я унэхэр цӏыкӏущ, я гъунэгъухэр хэхэс и нэхъыбэм. Псори нэгъуэщӏ ӏуэхухэм яужь итхэс. Салон жыхуэтӏэм, ресторан жыхуэтӏэ ӏуэхухэм я хьэгъуэлӏыгъуэр щызэфӏагъэкӏыну яужь йохьэ абыми, апщыгъуэи мыхъумыщӏэу зыкъом къыхозэрыхь. Сыт къыхэзэрыхьыр? Щӏыхьэпӏэ дыдэм щыхуежьэ абыми, нысэми, щӏалэми я анэ-ядэр абдей мэуври, къэкӏуа хьэщӏэхэр кърагъэблагъэ лъэныкъуитӏми. Ауэ салоныр, рестораныр тӏууэ зэпачауэ, зы гупымкӏэ щӏалэм и благъэхэрщ, адрей гупымкӏэ хъыджэбзым и благъэхэр щысу Апхуэдэу зэхуос абыми тӏэкӏу тӏэкӏукӏэ джэгур кърагъажьэри, ӏэгур джэгур щащӏым щыгъуэ нысэмрэ щауэмрэ зыбгъэдэтс, зыбгъэдэс. Сэ си щхьэкӏэ укъыщӏэупщӏэм, мыр зи екӏукъым. Ди адыгэ хабзэми екӏукъым, дэ мыхуэдэ хабзэи диӏэкъым. Ауэ къалэм дэс адыгэхэм сыт ящӏэнур? Сыт ящӏэнур? Пэжым. Иджы адыгэу дыхъуфам, Тыркум къалэхэм дэс, къалэдэс дыхъуа нэужь, Тырку дыхъуфам ди къуажэм щызетхьэ хабзэхэр зетхьэжыфыркъым. Тӏум я кум дыкъыдэнауэ дыкъыдэна хуэдэу къысщохъу сэ си нэхъыжь. Уей, пэжым, ар гуныкъуэгъуэшхуэ диӏэм. Итӏа, дауикӏ, а салон щекӏуэкӏ хьэгъуэлӏыгъуэм тӏэкӏу дяпэкӏэ абы дытепсэлъыхьынущ нэхъ кууэ. Абы проблемэ куэд къыщохъум, пэжыр жыпӏэну щытым, Тырку иджыпсту зи гугъу тщӏыри. Нтӏэ, сэ Анжелэ и дей зызгъэзэжынущ. Нетӏэ тӏэкӏуи зыпха хуэдэу хъуащ, и псалъэр умыухыпа хуэдэу къысщохъури. Аткӏэ къыпыпщэну сызыхуейр, псалъэм папщӏэ, ныджы мы унэишэр дэ Тыркумкӏэ унэишэ ӏуэхур, абы къыпыщӏа дауэдапщэ зыгуэрхэр къэнатӏами, псори мыхъумикӏ, къуажэхэм тӏэкӏу щыдогъэзащӏэ, ауэ къалэм зыри щыдэщӏэфкъым дэ ди хабзэм, ди дауэдапщэм теухуауэ, мес Фатихьи къызэрыхигъэщащи. Хэкум деж мис а салоным кӏуауэ щытымикӏ, рестораным кӏуамикӏ е унагъуэм зэзэмызэ щызыщӏи щыӏэу къыщӏэкӏынущи, Абы иджыри сыт хуэдэ дапщэ щагъэзащӏэр? Псалъэм папщӏэ, благъэ зэрыгъэцӏыху сэ срихьэлӏащ Къэбэрдейм сыщыӏэу сынокӏуэжри. Итӏанэ, псалъэм папщӏэ, ущэ цӏыкӏуи щыӏэу щытащ нэхъапэхэм. Ахэр е щауэрикӏ елӏэж абдей щауэишыжрикӏ. Абы тӏэкӏу утхутепсэлъыхьам, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, ахэр абыкӏэ зэрыщыӏэр, дэри Тыркумкӏэ къэдублэжыфын хуейуэ къытщохъу, зы хэкӏыпӏэ иӏэу мыхэм. Ди хабзэ дахэ, псалъэм папщӏэ, а унагъуэ, унагъуэ къэунэху, унагъуэ нэхущӏэрикӏ, абыикӏ къыщхьэпэнущ, дауикӏ, я унагъуэ нэхъ быдэщ, мис мы хабзэхэм псомикӏ мыхьэнэ зэриӏэр дощӏ псомикӏ. Мис абдежым къыщекӏуэкӏхэм и гугъу къытхуэпщӏам арат. Анжелэ пикӏащ аргуэру. Анжелэ и интернетыр тӏэкӏу мыхъуу пӏэрэ, ярэби? Уэлэ, апхуэдэхэр къыдищӏэнкӏэ хъуну мыбы. Нтӏэ, Анжелэ къэкӏуэжыхункӏэрэ, зиусхьэн Хьэлбат Мухьэрэм, уэ сыт къыджепӏэн мыхэм теухуауэ? Фӏы дахэ, мы хабзэхэр диӏэн хуей е нобэрей зэманым екӏуӏэ мыхэр тщӏэ хъунукъым жыпӏэрэ, сыт къыджепӏэнт абы теухуауэ? Уэри, Емуз, ныбжесӏэныр, дэ а зэманым тӏэкӏу хэтлъагъукӏа Узуняйлэ лъэныкъуэм къызгурыӏуамкӏэ хабзэ жытӏэу ди еплъыкӏэр, ди мыстыр. Пэжым ухуеймэ, хэкур, ди хэкур нэхъыфӏу мыст ящӏыфащ. Мы ресторанкӏэ кӏуэми, сэ сщӏэрэ хотелым дей зращӏми, нэхъ къекӏуу, нэхъ екӏуу, езыми я хэку зыхуейм хуэдэу ящӏыф, зыхуейм хуэдэу сэ сщӏэрэ хуиту мыстэр уэрэдакӏуэхэр сытхэр къраджэу, сэ сщӏэрэ музыкэ инструментхэр, оркестрар нэхъыфӏу мыст ящӏыф. Ди культурэр дауэрэ уеплъми, а лъэныкъуэхэм нэхъ хэкӏуэтауэ, нэхъ мыст нэхъ дахэ хъуауэ къысщохъу. Ауэ дэ ди лъэныкъуэм уеплъмэ, мис Фатихи къыджиӏащ, хамэ къэралхэм дэсси, мо щыхьэрым удэскӏэ, ущыдэскӏэ зы унэ цӏыкӏуи уиӏэу хьэгъуэлӏыгъуэ уиӏа нэужь, сэ сщӏэрэ, зы хэкӏыпӏэ иӏым, пэжым ухуеймэ. Мыбы техуауэ унагъуэхэр мыст ящӏ, ресторан сэ сщӏэрэ, düğün салон хуэдэ салонышхуэхэм, тыркухэм я джэгухэм зращӏ салонхэм докӏуэри, хъун хуэдиз тщӏыну яужь дит, зыкъоми мыхъумыщӏэхэр къэхъуу щӏидзащ а зэманым техуауэ иджыр къэс. Сэ сщӏэрэ, псалъэм папщӏэ, джэгум зейр тырку гъунэгъу диӏэс, ныбжьэгъу диӏэс жаӏэурэ мыст ящӏ тырку къафэ къытрагъэувэ. Итӏанэ зыри жепӏэфкъым, дауэрэ жезыӏэнур хьэгъуэлӏыгъуэр зейр езыхьэраси. Мыбыхэм техуауэ. Нтӏэ, нтӏэ. Мухьэрэм и псалъэр иужьым иджы хъужа хуэдэщ Анжелэ ери къыпыщэт Мухьэрэм уэ уэ. Иджы сэ сызэреплъымкӏэ ди хасэхэр мы ӏуэхум техуауэ нэхъ куу егупсысын хуейщ, ауэ хасэми нэгъуэщӏ проблем куэд ӏэджэ диӏэщ. Мыбы къызнэсым де нэгъуэщӏ ӏуэхухэр нэхъ мысту къалъытэри. Мо инышхуэ зы Kültür Zentrum хуэдэу хасэм ейуэ диӏасэрэт, псалъэм папщӏэ къалэ инхэм зы. Абы техуауэ абы ди программэр сэ сщӏэрэ унэишэти, щауэишыжти, нэчыхьэтхти, джэгути, нэгъуэщӏ организацэхэр сытхэр. Абы дэ ди хабзэм къекӏуу едгъэкӏуэкӏыфын хуэдэу Фэри фолъагъу, ахуэдиз проблем диӏэси диаспорам, ди хэкум дисыжӏым. Мис Анжелэ хъарзынэу къызжиӏэнущ иджысту, дахуэдэу, сыт хуэдэу ахэр езыхэр ящӏыф. Зэхъуэкӏащ, зэхъуэкӏынущ, зэманыр мис хъун хуейщ. Ауэ мы зэманыр Жэбагъым зы псалъэ къыхуигъэнауэ араӏэ, хабзэр зэманым къекӏуращ жиӏэу. Дэ ди зэманым къекӏур сыт диаспорэм щыпсэу ди адыгэхэм и зэманым техуауэ сыт дэ ди зэманым къекӏур? Ар упщӏэ инщ. Ауэ мыбдеж ису Анжелэ къыджиӏэфынущ езыхэм езыхэр сэ езым и хэкум исхэси. Дахуэдэу ящӏми, дахуэдэу мыс ящӏми, адыгэбзэкӏэ мэгупсысэхэ, сэ сщӏэрэ адыгэбзэкӏэ организацэ зэращӏыр езыхэращ, сэ сщӏэрэ. Си гугъэм дэр хуэдэу ахэри урыс лъэпкъым нэхъыбэу хагъэзыхьрауэ солъагъум. Сыт дахуэдэу уеплъымэ, адыгэбзэс, адыгэ пшынэс, сэ сщӏэрэ адыгэ къафэс дызылъагъури. Догуфӏэ, абыхэм доплъ. Ауэ абдеж щытлъэгъуар а диаспорэ лъэныкъуэмкӏэ дыщӏыфыну, дымыщӏыфыну, ари нэгъуэщӏ проблемэ. Иджысту мыбыкӏэ щызгъэтынси, итӏанэ дыуэршэрын деплъын. Упсэу, упсэу, си къуэш. Уэи, мы къыжыпӏахэм, Мухьэрэм, и лъабжьэр щӏэтхъэн хуейуэ къыхэсхыр, мис а центрум хуэдэу хасэхэм диӏам жыхуэпӏэр ар гъэщӏэгъуэнщ. Иджы сэ Къэбэрдейм ӏэджэрэ сокӏуэ, дыщыӏэщи, абы я мис а джэгу щрагъэкӏуэкӏ ресторан хуэдэу е сэ сщӏэрэ зал, салонышхуэхэм пэш щхьэхуэхэр яӏэщ. Нэхъыжьхэр здэщысыр щӏыпӏэ и дежым, нысэишэ ящӏа нэужь нысэр къыздыщӏыхьэ лъэныкъуэр, итӏанэ модкӏэ щауэишыж щащӏкӏэ щауэр къашэри нэхъыжьхэр къыпэрашэ, абы нэхъыжьхэр къохъуэхъур, аткӏэ нэгъуэщӏ пэшым иджырикӏ благъэ зэрыгъэцӏыхур ящӏ. Дауикӏ, Анжелэм деж щысу сэ ахэр къыслъысӏэм, ауэ си нэгу щӏэкӏауэ, слъэгъуауэ, сфӏэдахэу, дэрикӏ Тыркум ди мис а салон жыхуэтӏэхэр уэ жыхуэпӏам хуэдэу зыгуэрурэ пщӏыуэ мыхъу щыӏэкъым, Мухьэрэм, пщӏыфыну сэ къысщохъур, куэду акъылми и гъунэгъуу къысщохъур. Мис а дауэдапщэхэр нэхъ щебгъэкӏуэкӏыфын папщӏэ. Анжелэ, хъуну щытым уэ нетӏэ узыпиудащ интернетым. Мыпхуэдэу сэ ноупщӏыр уигу къэзгъэкӏыжынси, иджы мис а нысэишэрами, унэишэрами, модкӏэ щауэишыжрами, унэишэ цӏыкӏурами, сэ сщӏэрэ, мыхэм абы хэт дауэдапщэхэр, мис а фэм зэтеувэр, модкӏэ а ӏурыцӏэлъ жыхуиӏэхэм. Мыхэр псори а къэунэ унагъуэщӏэм е дэ ди цӏыхубэм, дэ ди цӏыхум, адыгэ цӏыхум дежкӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр, сытым деж сыт мыхэм и сэбэп къызэрыдэкӏыр дэ гъащӏэм и кӏуэцӏым жысӏэу ара? Иджыри зэ жысӏэну сыхуейращи, мис а ресторанхэм щащӏыр Иджысту щӏалэгъуалэ щыӏэхэр нэхъыжьхэм емыдэӏуэжу, нэхъыжьхэм жаӏэр емыдаӏуэу, рестораным жаӏэри нэхъ къыхахри, сэ жысӏэнуращи, иджыри зэ уи лъапсэм, уи унэжь щыпщӏар, хьэгъуэлӏыгъуэр сыт лъэныкъуэкӏи нэхъ пщӏэ къыхо, унагъуэ, унагъуэжьым пщӏэ къыщӏонэр. Иджы хабзэхэри псори хабзэхэм утету къыбогъэкӏуэкӏри, сэ жысӏэнуращи, а унэжьым къебгъэкӏуэкӏыр кърагъэкӏуэкӏамэ, иджыри къыздэсым нэхъ хабзэм тету. Алло, интернетым узыпеудым си гугъэмкӏэ. Анжелэ и макъыр къэкӏуэжӏэм. Дызэхэпхрэ, Анжелэ? Нтӏэ, аткӏэ иджыри дэ къыпытщэнщ. Псалъэм папщӏэ, Фатихь, удызызогъазэ сэи. Сыт къыджепӏэн а дапщэхэм, псалъэм папщӏэ, уэ уигу къэкӏыж дауэдапщэ дэ тщӏэхэм, дгъэзащӏэхэм гъащӏэм и деж мобы и сэбэп къыдокӏ жыпӏэу. Иджы псалъэм папщӏэ ар щӏыжысӏэр мыращ. Куэдым жаӏэ, сыт а кӏыхьлӏыхьу мо къомыр зэрыпщӏынур? Нобэрей зэманым хэт фэм утеувэкӏэ хъунур, хэт мо ӏурыцӏэлъыр, хэт мо къебзыгыр, сыт ар зиӏысыр? Дыхуейкъым зыри жыӏэу нетӏэ Мухьэрэм къызэрыхигъэщам хуэдэу лъэпкъхэм я хабзэ дэлъхэр къетлъыхыу, зыри къыдгурымыӏуэжу апхуэдэу дызыхэтым нэхъыфӏ, хьэмэ мыдрейм и мыхьэнэр дэхум къагурыӏуэу, абы дэ къытхуихь фейдэр, псалъэм папщӏэ, унэ яухуар нэхъ быдэ хъун щхьэкӏэ дэ ди хабзэм ӏэджэ хэтащ. Сэ хуит сыкъэфщӏым мы зырщ. Нысэр къыщашэм, мес иджы дэ ди къуажэхэм, Тыркум къуажэхэм тӏэкӏу къэдублэжу дыхуежьащ. Псалъэм папщӏэ, щауэ лъэныкъуэм и мыстыр, санджакъыр, и дамыгъэр зытет ныпыр, моткӏэ хъыджэбз лъэныкъуэм ейр. Лъэныкъуэм я ныпыр мис апхуэдэу щэкӏ кърату щытащ нэхъапэ. Ар нэхъыжьхэм къратти, анэмэт, эманэт жыхуаӏэм хуэдэу къратти, ар къахьчи. Къыздаша нэужь, ар нысэр щауэм и унэм къэсауэ, мис а унэ щащӏыну къыщрашым дежым нысащэ тхьэмадэм а ныпыр, ар дахэ цӏыкӏум хуэдэу чэсэч-чэсэчу лэныстэр къыдех, дахэ цӏыкӏум хуэдэу абым еупщӏатэри, гуэрхэми яхуегуэш, я щӏалэгъуалэм ар къапхъуатэ, фэеплъышхуэ-тӏэ. Цӏыхубзхэми сэ сщӏэрэ апхуэдэу зыхагуашэ абы ныпыр зытет абдежым къэнар, дамыгъэр зытета къэнар щауэкъуэтым иратри, ар мо щауэм иратыжыр. Сытми зэманкӏэу мохэр унагъуэ хъуауэ, а щэкӏыр лъапӏэ дыдэу езыхэм я пхъуантэм и лъэдэр щӏэлъу яхъумэщ. Къэмыхъу щыӏэм, езы тӏур щауэмрэ нысащӏэмрэ зыгуэркӏэ зыщыӏеям е зыгурымыӏуэныгъэ яку къыдэхуауэ щытым, зыри жамыӏэу жи макӏуэ дахэ цӏыкӏум абы мис а чэсэч абдей къэнар, а дамыгъэр зытет а щэкӏыр къащтэ, я зэхуакум далъхьэри жи, абы щыму йоплъыр зыкъомрэ жи. Мыращ жи зэгупсысыр. Дэ ди хьэгъуэлӏыгъуэм щыгъуэ нэхъыжьри нэхъыщӏэри жылэгъуиблыр зэхуэсри хъуэхъу къыджаӏэу, мы унагъуэр быдэ хъун щхьэкӏэ, мы унагъуэр тэрэзу псэун щхьэкӏэ, быныфӏэ хъун щхьэкӏэ, сэ псом щхьэкӏэ къыдэхъуэхъуу, зэгурыӏуэныгъэ я унагъуэм илъу жаӏэу къыдэхъуэхъуу, тхьэ елъэӏуурэ дэ апхуэдэу дыкъаша зыкъомым иджы дэ сыт къыджаӏэнур, сыт дэ дыщӏызэгурымыӏуэр, дыщӏызэгурыӏуэн хуейӏэ жаӏэри абы егупсысу зэкӏужхэти жи, апхуэдэу абы я сэбэпынагъ апхуэдэу къекӏыу щытат жи. Апхуэдэу а ди дауэдапщэхэми сыт хуэдэ сэбэпынагъ хэлъу къыпщыхъурэ Фатихь? Дынодаӏуэ. Ахьай, ахьай. Япэм дэ зэрытщӏэжкӏэ куэд щӏаӏым икӏи долъагъу, ауэ мыр Мэрэш мафӏэм щӏыр хъея нэужь дызэтрикъута мыгъуэс. И унэхэм и закъуэм ди гури зэтрикъутащ. Япэм хуэдэ хуэдэ тщӏэфын, дымыщӏэфын сщӏэрэм, ауэ нэхъапэ дыдэ ди къуажэхэр къуажэ тщӏыжын хуейс. Хьэгъуэлӏыгъуэ зиӏэ унагъуэм я благъэхэр, я гъунэгъухэр, я къуажэгъухэр, я ныбжьэгъухэр я гуфӏэгъуэр даӏэтыну зэхуэсхэт. Гуапагъэкӏэ зыдэӏэпыкъухэт. Зыӏыгъыныр, зэрылъытэныр, зэрылъагъуныр апщыгъуэт щыӏэр. А унагъуэм и хьэгъуэлӏыгъуэр дахын щхьэӏэ, и гуфӏэгъуэр дахын щхьэӏэ псори лажьэхэт, я ӏэ къакӏуэ къагъанэтэкъым. Хэтыр пщафӏэт, хэтыр тхьэщӏт, хэтым ӏэнэ игъувт, хэтым игъашхэт, хэтым шей иригъафэт. Зы лъэныкъуэмкӏэ тхьэмадэхэр, ди цӏыхубз нэхъыжьхэр щызэхуэсауэ уэршэрхэт, адыгэ щӏалэхэр, хъыджэбз гупыр, щӏалэ гупыр зы лъэныкъуэмкӏэ зэхуэсауэ уэршэрхэт. А унагъуэм я гуфӏэгъуэр даӏэтыну яужь итат. Нысаплъэ жаӏэри щауэм и анэш лъэныкъуэмкӏэ и благъэхэм ящыщ зы гуп апхуэдэу адыгэ байракъ ягъэхьэзырт, абыми къакӏуэхэти, абы зыкъомхэр пылът байракъым нэмыщӏи. Ар унэм дахэ цӏыкӏум хуэдэу палъэт абыми, уэр жыхуэпӏауэ а нысэчэгум къраха мыстри иратт абыми, нэхъ зэрылъагъухэт, нэхъ зэрылъытэхэт, нэхъ зэрыӏыгъхэт. Мыстым Илъэс тӏощӏым щӏигъуа къыщӏэкӏынщ университет сынавым ÖSYM жыхуаӏэм зы упщӏэ къеупщӏахэт. Фщӏэжымэ сщӏэркъым. Къэшэн, къэшэн ӏуэхум яужь иту зы упщӏэ къеупщӏахэт щӏыхьахэм. Адыгэхэр тыншу зэпыкӏыжӏэм, мыбы и сэбэбыныгъэр сыту пӏэрэ жаӏэри. Апхуэдэ къикӏауэ щытащ. Дэ апхуэдэ дызылъэпкъщ. А жыхуэтӏа ӏуэхухэр занщӏэу тетым, ди хабзэр зетхьэм, ди нэхъыжьхэр ди япэ иту, щӏалэхэр хъыджэбзхэр абы едаӏуэу, дызэлъытэу, дызэлъагъуу дыпсэум я унагъуэ хъуахэр зэпыкӏыжынукъым тыншу. Уэри ар пэжым, ар хущхъуэу диӏэм, а жыхуэпӏар ӏейуэ мыхьэнэшхуэ иӏэм, нэхъыпэуи щӏэ блэкӏа ди нэтынхэм абы и гугъу тщӏащ къэпщытэныгъэхэм къегъэлъагъуэ анкет ящӏахэм Тыркум деж мис ахуэдэу унагъуэ къутэ, унагъуэхэр зэхэкӏыжу ӏэджэ нтӏэ нэхъыбэ хъуащ иужьрей илъэсхэм, ауэ мащӏэ дыдэу зэпыкӏыж диӏэм жыпӏэн хуэдиз адыгэм диӏэм пэж дыдэу, ауэ нобэхэм кӏуатэ пэту мис а салон жытӏэмикӏ, модрей дауэдапщэхэр ямыгъэзэщӏэным нэхъ хуэдэу сэ сщӏэрэ ахуэдэу щытщ. Анжелэ, укъэкӏуэжауэ пӏэрэ? Тӏэкӏу удолъагъур, ауэ дызэхэпхрэ? Зэхызох. Нтӏэ, къыпыщэт кхъыӏэ, нетӏэ укъызыщыувыӏам дежым. Аращ сэ жысӏэну сыхуейр, мис мы унагъуэм къыщрагъэкӏуэкӏым щыгъуэ гъунэгъухьэри псори быдэу зэрыӏыгъыу щытахэ. Нэхъ пщӏэ къану щытахэ, нэхъ пщӏэ къыщӏэну унэм, унагъуэм. Апхуэдэу дунейр зэрыщытар иджыпсту мор къэублауэ а ресторан кӏуэцӏми къыщагъэкӏуэкӏ мы хабзэхэр. Жысӏэнуращи, унагъуэм къыщебгъэкӏуэкӏрэ ресторан кӏуэцӏым къыщебгъэкӏуэкӏрэ зэщхькъым. Дауикӏ, дауикӏ, уейту уимыгъэпсалъэ, Анжелэ, ныщхьэбэ уэ жыпӏэнухэм дедэӏуэнут хуабжьу ди гуапэу. Нтӏэ, мыткӏэ сэ Фатмис деж згъэзэну сыхуейт Мухьэрэм дежым. Псалъэм папщӏэ, уэ Европэм ущыӏэщ, илъэс тӏощӏ жыпӏа сфӏощӏыжыр. Абы лъандэм ущыӏэщи, абыкӏэ щыӏэ адыгэхэм я хьэгъугъуэ дауэдапщэхэр, нысашэхэр дауэ зэрыфщӏыр, дауэ къызекӏуэкӏыр? Тӏэкӏу кӏэщӏу и гугъу тхуэпщӏам арат. Пэжым ухуеймэ, дэ ди лъэныкъуэми апхуэдэу нэхъыбэу Тыркум ещхь хуэдэу, мыбы ит салон, тыркухэм ей düğün салон жыхуаӏэр, хьэгъуэлӏыгъуэ мыст. Абыхэм макӏуэри ещхьыркъабзэу Тыркум къыщрагъэкӏуэкӏ хуэдэу ящӏ. Ауэ тӏэкӏу нэхъыфӏу щӏидзащ иджысту сэ сщӏэрэ унэ нысэр къыщрашым де, сэ сщӏэрэ хьэгъуэлӏыгъуэр яублэм де, тӏэкӏу хабзэ мыстым техуауэ хъарзынэу ящӏыф, ящӏ, ящӏу щӏадзащ. Нэхъыфӏ хъун, нэхъыфӏ хъун хуейс, мыст, мыстым, нэхъыфӏ зэрытщӏыфын хуейс, ауэ иджысту ныбжесӏэныр мырат, хабзэ, хабзэ жыдоӏэри, сытыр хабзэ, сытыр щытыкӏэ, сытыр еплъыкӏэ, сытыр мыбы псом техуауэ зы мыхуэдэу цӏыкӏу-цӏыкӏуурэ мыстар диӏэс, обже жыдоӏэ, нысэр унагъуэм къыщыхьэм де и бзэгум сэ сщӏэрэ зыгуэрхэр, ӏэф гуэрхэр, фо щрахуэт, ӏэф псэлъэн щхьэкӏэ. Мыхэр сытар мыхуэдэу ӏуэхухэр, сэ сщӏэрэ хабзэу щыдиӏар мыхуэдэу мэлыщхьэ хуэдэу, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ япэм къытхуагъэна мыстарас, объект хуэдэу. Мыхэр символику дыӏыгъмэ, дыӏыгъыфмэ, мо дахэ-дахэу едгъэлъагъуфмэ, цӏыкӏу-цӏыкӏуурэ, зы культурэм и мыстрас ар, къудамэ хуэдэу. Дахэ мэхъу. Ауэ дахэ пщӏын хуейщ. Дахэ дауэрэ зэрыпщӏынур, сытыр дахэр, сыт дахэм и цӏэр сыт жыпӏэу уеплъмэ, сэ зэрыслъагъумкӏэ хабзэ жыпӏа нэужь, япэ дыдэу услъагъур мыстращ, улъагъур эстетикращ. Зыгуэр уолъагъу, зыгуэр къокӏуэ удейкӏэ. Япэ дыдэу узреплъыр сытра? И щытыкӏэр, и къабзагъэр, сэ сщӏэрэ, и эстетикращ. Уеплъу, занщӏэу а эстетикыр плъэгъуа нэужь, ар хабзэщ, дахэщ, хабзэщ жыбоӏэф. Уеплъа нэужь зы мыхъумыщӏэ гуэр, зы мыст гуэр, ӏеягъэ гуэр, сэ сщӏэрэ, эстетикым къемыкӏуу зы мыхъумыщӏэ гуэр плъэгъуам де занщӏэу жыбоӏэ, хабзэншэ жыбоӏэ, ара? Нтӏэ. Мыбыхэм тепсэлъыхьын хуейщ, мыбыхэм уеплъын хуейщ. Иджы ӏэджэ программ ар дощӏ, сэ сщӏэрэ хьэгъуэлӏыгъуэм техуауи, мыхуэдэу тщӏын, мыхуэдэу тщӏын. Сыт пщӏыми, пщӏэми, сыт дахуэдэу узэреплъми, а эстетикым димыкӏыу деплъын хуейщ, абы техуауэ дегупсысын хуейщ. Сэ сщӏэрэ, иджысту псалъэм папщӏэ Узуняйлэ лъэныкъуэм хьэгъуэлӏыгъуэ щрагъэкӏуэкӏкӏэ иджы япэи мо кӏэрахъуэ ягъауэ, егъэлеяуэ. Иджы ахуэдизу ӏейуэ мыст хъуаси, а эстетикым блэкӏауэ, зэныкъуэкъуу хуежьауэ мыувыӏэу ягъауэу щӏадзащ. Мыр мыхъумыщӏэщ, мыр хабзэм зыри къекӏукъым сэркӏэ. Занщӏэу абы телэжьыхьын, абы яужь дитын хуейщ мысту. Итӏанэ нэгъуэщӏ зы псалъэм папщӏэ жесӏэфынур мис Фатихь, уэ уэри Джылахъстэней ущыщщ. Куэдрэ дыкӏуащ, хьэгъуэлӏыгъуэм дыхэтащ, нысэ къатшащ. Сэ сщӏэрэ, мо гушыӏэ хуэдэу зыгуэрхэр ящӏ, ящӏыни, ящӏыни яужь итщ. Гушыӏэр, сэ сщӏэрэ, адыгэм сыт щыгъуи диӏащ, ауэ зы эстетик иӏэн хуей. Гушыӏэр дахэщ, мыст проблемэкъым. Ауэ егъэлеяуэ нэгъуэщӏ ӏуэхухэр къыхэтхьэну мыст ящӏащ, къыхолъхьэхэр. Псалъэм папщӏэ, зыгуэрхэр ятхыу хъыджэбзхэм нысащэм къэкӏуа, нысащэм къэкӏуа хъыджэбзхэм палъэурэ ар абы ахуэдэу къагъафэ мэдыхьэшххэм. Мыр гушыӏэкъым. Мыбы зы эстетик иӏэкъым. Куэдрэ сезэуащ пэжыр жыпӏэмэ сэ а лъэныкъуэм. Езгъэщӏакъым, сэ сыкӏуа нысащэм ди хъыджэбзхэм ар езгъэщӏа. Куэдрэ дезэуа. Дезэуа сыт, мыст, езгъэщӏыну жысӏащ. Ди щӏалэгъуалэм сыти щӏэну фыхуитщ, ауэ ди хъыджэбзхэм мыхуэдэу зы хабзэншагъэм щӏыну сэ сдэнукъым жысӏэу занщӏэу сыкъэуващ. Сэр хуэдэу зы. Мыр мыбы тепсэлъыхьын куэд иӏэщ. Ауэ ар хабзэти, ар мыхабзэти, ар мобы къытхуэнати, мобдей къытхуэнати. Куэд сэ зэрыслъагъумкӏэ эстетик иткъым. Итӏанэ адыгэм сыт щыгъуи гушыӏэ иӏэщ. Мыувыӏэу, ауэ ахъшэ, ахъшэм техуауэ гушыӏэ. Сэ сщӏэрэ, къыбгурыӏуа ныбжесӏэнурхэр? Ахъшэр щекӏуэкӏым дэ зыми ди хьэгъуэлӏыгъуэм сытым. Ар, ар эстетикым къекӏукъым, ауэ гушыӏэщ, гушыӏэр эстетикмэ тэмэмщ сэркӏэ. Сытми ныбжесӏэнур арат, сэ сызэреплъращ, сэ авторитету сыкъэувауэ сопсалъэкъым, ауэ сэ сызэрылъагъумкӏэ зы уеплъамэ, зы эстетики умылъагъумэ, ар хабзэншэщ. Занщӏэу ар жысӏэфынущ сэ. Мыращ сэ иджырикӏэ. Уэри пэжым, си къуэш, итӏанэ. Хабзэр псоми дыдейщ, адыгэу ущыщыткӏэ хабзэм хэти телъыхьын хуейщ. Ауэ ар е пхъуэжынум, е сэ хабзэжьыр мыхуэдэу, тыркубзэкӏэ güncelleme жыхуаӏэм хуэдэу, нобэрей зэманым зи емыкӏужыр хэпхыу ди гъунэмкӏэ ебгъэкӏуэкӏрэ и купщӏэр абы хъумауэ хабзэр къэбгъэщӏэрэщӏэжу зыгуэрхэр къыхэбгъэхьэнкӏи хъунущ. Нтӏэ хабзэр гъащӏэм къыхокӏ, нобэрей гъащӏэм къыхэкӏ и лъэныкъуэкӏэ зыгуэрхэри. Абы щыгъуэ дауи нэхъ авторитет жыхуэпӏам хуэдэу ахэри къэпсэлъэнущ, ахэми мыбы тепсэлъыхьынущ. Мыбдежым сэ къыхэзгъэщыну сызыхуейр нетӏэ Анжелэ жиӏахэм, щӏалэгъуалэм къыхалъхьа жыхуаӏэмрэ уэрикӏ Фатихьи мис къыхэзгъэщахэм сэ соплъри и лъабжьэр щӏэтхъэн хуейуэ, плъыжьу щӏэтхъэн хуейуэ къыхэсхыр щӏалэгъуалэм зыгуэрхэр къаублэ. Мыбдежым тӏэкӏу Анжелэ дызэхэпхыу пӏэрэ? Жыӏэт, жыӏэт. Ныджы сэ тӏэкӏу уэ щыгъуазэ усщӏыну аращ. Нетӏэ Хьэрэм жыхуиӏэр тлъагъу Узунейлэжи. Узунейлэ жыхуиӏэр мыбдежым Тыркум щыӏэ Джырахъсэрей Анзурейр цӏыхуу зы жылэу зыхэс абдежым. Къуажэ тӏощӏрэ тху тӏощӏрэ хым щӏигъуу ахуэдэу щыс. Абы пэблагъэу псалъэм папщӏэ километрищэм щӏагъуэ щӏимыгъуу Къэбэрдеишхуэ жыхуэтӏэри абдежым итӏысыкӏауэ апхуэдэщ Узуняйлэ жыхуэтӏэ хэгъуэгур. Дауикӏ, зэманым зихъуэжурэ, къалэдэс цӏыхухэр нэхъ хъуурэ, мо Узунейлэ жыхуэтӏэ Къэбэрдеишхуэр Кайсери вилайетым, Кайсери къалэм епхауэ щыту, адрейри Мараш къалэм епхауэ зэрыщытым щхьэкӏэ тӏэкӏу зэпэӏэщӏэ хуэдэу къытщохъу, ауэ сытым деж лӏыкӏуэу зэрышэу, нысэ абыкӏэ яшэу, мыдкӏэ яшэу. Ярэби, дридзауэ арауэ пӏэрэ? Си макъыр накӏуэрэ? Къэкӏуэжкъым. Накӏуэу пӏэрэ си макъыр? Фатихь сызэхэфхрэ? Иджы къокӏуэ уи макъыр. Уи макъыр къокӏуэ, ауэ Анжелэ ейр къакӏуэкъым. Анжелэ дызэхэпхрэ? Сэ си макъым къегъэзэж зыгуэрым и микрофонрауэ пӏэрэ? Джэрпэж мэхъу yankı. Ныджы сыт хуэдэу пӏэрэ? Тӏэкӏу нэхъ нэхъ уэсыкӏэ. Анжелэ, дызэхэпхрэ? Зэхыдох, зэхыдох. Анжелэ, си макъым къыщӏигъэзэжу щыту пӏэрэ? Аращи, сэ сызэхэфхыу щытым къигъэзэжми тӏэкӏу къыпыщэс, зытеуӏуэну къыщӏэкӏынси. Щӏалэгъуалэм жызоӏэ мыр мыхуэдэу щӏэ гуэрхэр щӏаублэм и щхьэусыгъуэр дэ ди хабзэр ягу иримыхькӏэрэ? Арауэ пӏэрэ? Ар Анжелэ сеупщӏынут сэ, ауэ зэхихӏэм си гугъэмкӏэ. Анжелэ дызэхрэ? Тӏэ, микрофонхэрауэ пӏэрэ? Ярэби, ди макъым къегъэзэж джэрпэжу. Фатихь сызэхэпхрэ? Зэхыдох, зэхыдох, уи макъыр къокӏуэ, уи сурэтыр къэмыкӏуэу къэмыкӏуэу щытщ. Нтӏэ, уэ сыноупщӏынси, уэ къэпсалъэ, Фатихь. Мис иджыпсту сэ щӏалэгъуалэр жызоӏэ. Мис а нетӏэ Мухьэрэм жиӏам хуэдэу хъыджэбзхэм я пщэм тхылъымпӏэкӏэ тхауэ зыгуэр кърату, ахэр къаублэ, нэгъуэщӏ ӏэджэ къаублэ. А щӏаублэм дэ ди япэрей ди хабзэжьыр имыдэу арауэ пӏэрэ? Ар ягу иримыхь зыщӏэуэ зыгуэрэ къаублэрэ? Сыт жыпӏэн абы теухуауэ? Мухьэррем жиӏа хъуар пэж дыдэс. Пэж дыдэс. Сэри си гуапэт а махуэдэ зыгуэр зэращӏэр, ар хъуну зыгуэрӏым. Адыгагъэр цӏыхугъэс. Цӏыхум емыкӏур адыгагъэм екӏункъым. Араси, сыт нэхъ къыдэкӏуну щытми, адыгэ щытыкӏэ жыдоӏэ, адыгэ щытыкӏэм сыт нэхъ екӏуну щытми, ахуэдэ щӏэн хуейс. Ауэ зэманыр, зэманыр кӏуэтыху хабзэхэр зокӏуэкӏ, хэхэсми диаспорэм узэрыщыӏэу щӏалэхэми хъыджэбзхэми тӏэкӏу зыгуэрхэр нетӏэ жыпӏауэ къыхалъхьэ, ямыщӏэу къыхалъхьэ. Мыбы щхьэкӏэ сыт щӏэн хуей? Нэхъыжь диӏэхэс, хасэ диӏэхэс. Уэщэ нэхъыщӏэ, мы жыфӏахэр хъурӏэм, мы фщӏахэр хъурӏэм, жаӏэу ягъэӏущын хуейс нэхъыжьхэм. Нэхъыжьхэм. Хабзэхэр зэманыр зокӏуэкӏ, хабзэхэри зэманым дэгъусэу зэманым дэщӏыгъу пщӏын хуейс. Умыщӏымэ, щӏалэхэми хъыджэбзхэми зыгуэрхэр къыхалъхьэн сабийми, абы яужькӏэ гушыӏэ тӏэкӏу жаӏэн сабийми мыхъумыщӏэу хъыджэбзхэм я пщэм зыгуэрхэр иралъхьэнс, щӏалэхэм мыхъумыщӏэу зыгуэрхэр жраӏэнс, иращӏэнс. Абы абы щхьэӏэ щӏалэхэри хъыджэбзхэри зэхуэсу хасэхэм, ди нэхъыжьхэм зыгуэрхэр ящӏэн хуейс. Псоми дэ тщӏэн хуейс, дэри ди бынхэм едгъэщӏэн хуейс. Зы Сэ къеблагъэ. Жыӏэт. Ахъшэ жиӏащ. Ахъшэри тӏэкӏу гушыӏэ хуэдэу жаӏэурэ тӏэкӏу зыгуэрхэр къыӏах, къэхьуэ, къэхьуэ ирагъэфа нэужь, я вакъэ ирагъаӏэ, сэ сщӏэрэ псым хадзэ, тӏэкӏу и нэӏум зыгуэрхэр иращӏэ, зыгуэрхэр щахуэ абыми, тӏэкӏу зыгуэрхэр къыӏах абыми, ари, ари къыӏихын хуейкъым. Яни къэкӏуахэр къебгъэблэгъэн сабийми, дахэ цӏыкӏум хуэдэу гушыӏэ тӏэкӏу яхуэпщӏын сабийми, хъыджэбзхэм нэмыщӏ щӏалэхэм, хъыджэбзхэм яжепӏэнури нэгъуэщӏ, щӏалэхэм яжепӏэнури япщӏэнури нэгъуэщӏ. Ар пщӏа нэужь, куэд дыдэ кууэ мыхъуу, хъыджэбзми щӏалэми я гур умыкъутэу, гушыӏэ тӏэкӏукӏэ зэфӏэгъэкӏыу, нысэ ебгъашэу щытым ебгъэшэнс, къэпшэну щытми къэпшэнси, утӏысыжынс. Зыгуэр пысщэну сыхуейт мыбы теухуауэ. Жыӏэт. Иджы пэжу жыпӏащ, ахъшэ тӏэкӏуи уи сэ сщӏэрэ, щӏалэгъуалэм псым хродзэ, сэ сщӏэрэ тӏэкӏу псыф ящӏ. Мыр хабзэщ жаӏэ. Иджы сэ сызэреплъымкӏэ нэгъуэщӏ зы псалъэм папщӏэ зыгуэр нывжесӏэнущ, сыноупщӏынущ. Нтӏэ. Мы, мыр, мыхэр хабзэу диӏэтэм, диӏатэм. Иджы еплъыт, нысашэ уокӏуэ, шым утес, пыӏэ пщыгъ сэ сщӏэрэ, цей пщыгъ сэ сщӏэрэ, мис псори ущыгъыу уокӏуэ. Сэ сызэреплъымкӏэ, уэлей, псы, псым хэбдзэн дэнэ къэна адыгэ, зы адыгэ щӏалэм и пыӏэр мыхуэдэу пщӏыфыну хуиттэкъым. Yani Türkçe жесӏэмэ, нэхъ къагурыӏуэ хъунущ. Bir adamın şapkasını yamultamazdın bile bırak sen o adamı suya atmayı yani. Yani дэнэ дэнэ къикӏа мы хабзэр? Ha, гушыӏэу пщӏам пщӏамэ зы щӏалэгъуалэм абы техуауэ, абы псыф щӏа и щыгъыныр занщӏэу щихыу, нэгъуэщӏ щыгъын уепту, ахуэдэу джэгум аргуэру бгъэгъуну бгъэгъувмэ, абы зы эстетики ис. Ар содэ. Сыт иджы махуэ къэс псыр зыкӏэлъэлъу къикӏуэхьуну а щӏалэр а хьэгъуэлӏыгъуэм? Абы зы эстетик иӏэ. Итӏанэ сэ сщӏэрэ ахъшэ. Телефоныр къащтэри, кӏуэй ахъшэ къэхьи уэстыну жаӏэ. Мыр гушыӏэ. Мыхэр дэ демыпсалъэмэ, демычэнджэщу, мыхэр зы мыхъумыщӏэу зыгуэрхэр. Мыхэр депсалъэурэ, депсалъэурэ, дыуэршэрурэ едгъэкӏужын хуейщ. А зэманым куэдым щӏалэгъуалэм сепсэлъащ. Фыкъакӏуэ си къуэш, мы тщӏэр тщӏэр хъуну. Мыр мыбы зы мантыкъ, зы зы фелсэфи, зы гушыӏэ, зы губзыгъагъэ зыгуэр хэлъ. Мыбы зэ фыегупсысыт. Егупсысэти, щӏалэгъуалэм нэхъыбэр уэлей пэжым ар хъуну зыгуэрым жаӏауэ, нэхъыжьхэр нэхъ мыс мэхъу. Ауэ, хьэуэ, ар ди хабзэщ хъун хуейщ. Зэманым къекӏура жыпӏаӏэ, уэлей зэманым диӏатэкъым апхуэдэу хабзэншагъэ дэ. Дэнэ псым хэбдзэну зы щӏалэ гуэрым, уэлей и пыӏэр къебгъэхуихыну хуиттэкъым, дэнэ къэна псы пщӏыну. Ара, Емуз, уи мыстри коммент сыхуейт. Ар Анжелэ уи мыстыр микрофоныр уэ ущыпсалъэм де къэбгъэнауэ, ущыпсалъэм де бгъэбыдауэ пщӏарэ зэдеплъам. Пэджэжыр хуэдэу къысщохъури, дызэхэфхыу щытым. Тхьэм узэхызохыр. Уи микрофоныр зэ гъэбыдэ, Анжелэ. Зэ сэ сыпсалъэм зэ деплъынти. Иджы уэ къегъэзэжым иджырикӏ. Джэрпэджэж мыхъу. Нтӏэ, Анж зэхэпхыу щытым уэ къыпыщэ кхъыӏэ нетӏэ. Псом хуэмыдэу жыпӏэну сызыхуейр сызэхэпхыу щытым щӏалэгъуалэ жыбор. Мыбыкӏэ мес щӏалэгъуалэращ нэхъ проблему диӏэр. Щӏалэгъуалэм адэ ди адыгэ хабзэр ягу мыхьу, ар ямыгъэзэщӏэну арауэ пӏэрэ щӏэ гуэр къыщӏаублэр? Сыт жепӏэн теухуауэ сыт жыпӏэнт? Щӏалэгъуалэр, аращ сэ жысӏэну, щӏалэгъуалэр нэхъыжьхэм жаӏэр ямыгъэзащӏэу, я зэрамыгъэзащӏэм щхьэ мис апхуэдэу зы порядкэр щымыӏэу. Хьэгъуэлӏыгъуэхэм мис япэм зэрыжиӏам хуэдэу. Уей, Анжелэ, узэпиудам иджырикӏ узэхэдмых. Итӏанэ мыри къыхэлъхьэпхъэщ нетӏэ Фатихь жиӏамрэ Мухьэрэм жиӏамрэ сэ моуэ зэ сыхоплъэжри, мохуэдэу щӏын хуейщ жывоӏэ, мохуэдэу егъэщӏын хуейщ. Нобэ зи гугъу тщӏы щӏалэгъуалэ псори сэ сгъэкъуаншэкъым, ар псори апхуэдэу къыщӏэкӏынкъым, я гуэныхь къэтхьын. Щӏалэгъуалэ куэд ӏэджэ диӏэщ, ди хабзэр ягъэзэщӏэну хуейуэ, мес рестораным адыгэ ныпыр яӏыгъыу къыщӏыхьэу, ар ягъэдэхэну щэныфӏэ цӏыкӏуу апхуэдэу диӏэщ. Ахэми Тхьэм жиӏэм дащогугъ, ди хабзэр нэхърэ нэхъ тэмэму ягъэлэжьэну дащогугъ. Сызэхэфхыу пӏэрэ си макъ къакӏуэрэ тэмэму? Фатихь зэхэфхрэ? Зэхыдох, зэхыдох. Нтӏэ, къокӏуэ. Сытми, мис а хабзэр мис иджы ха унафэ тщӏарэт жаӏэу илъэсищ ипэ лъандэрэ абы дытепсэлъыхьащ. Мис Мараш къалэми абыхэми апхуэдэ хабзэ зэхуэс тщӏащ, ауэ уэ нэхъыжьхэри, нэхъыщӏэри, цӏыхубзырауи сощӏри, хабзэ къэсщтащ жыпӏа нэужь, мо хьэгъуэлӏыгъуэр нэгъуэщӏу зыщӏыну хуейм пщӏэ ебгъэщӏыфынукъым, абы сыт уи ӏуэхуу къысхэлъыр жиӏэнурэ. Абы къыхэкӏкӏэ тӏэкӏу цӏыхубэм ялъагъуу, мис мо нетӏэ Мухьэрэм жиӏам хуэдэу хэхауэ зы пэш къалэхэм дэтрэ абы щебгъэкӏыфу, модрейуэ зы гуп цӏыкӏу, джэгуакӏуэ гуп жыхуэпӏэм хуэдэу псалъэм пщӏэ уэ уи нысашэм ар къебгъэблагъэм, хабзэм тету хьэгъуэлӏыгъуэр иригъэкӏуэкӏынущ абы. Ар зылъагъу адэмит ягу ирихьынрэ хабзэм мис апхуэдэу тӏэкӏу нэхъ тэмэму, нэхъ фӏым фӏым къытепшэу сэ къысщохъур. Хъужауэ пӏэрэ Анжелэ и макъыр? Уей, Анжелэ, си жагъуэ мыхъу, абы интернетым игъэпсалъэми. Къыпыщэт, Анжелэ, дызэхэпщӏым. Нтӏэ, абдежым адэкӏэ къыпытщэнщ дэ зэрыхъукӏэ. Сэ нетӏэ Мухьэрэм жиӏа дызоӏыгъ. Псы хадзэрикӏ, нэгъуэщӏ зыгуэррикӏ, хабзэм езэгъкъым. Ар хабзэу къыщӏэкӏынукъым, ауэ ди нэхъыжьхэм хабзэ жаӏэри, сытым уей джэрпэджэж къегъэзэжым си макъыр сэ симыгъэпсалъэ. Уи макъыр дэ зэхыдох, къыдгуроӏуэ. Ара. Нтӏэ, сэ си макъым сэ ӏейуэ къегъэзэж джэрпэджэж ещӏри зыхэзмыщӏыкӏыу мэхъур, ауэ мы зыр жысӏэ ӏэмал имыӏэу Мухьэрэм щӏэтхьэусыхари, мес нетӏэ къыжыфӏахэри мыхьэнэшхуэ иӏэщ мыбы. Сыт щхьэкӏэ щӏалэгъуалэм хабзэр тэмэму къамыщтэм ди хабзэр кӏуэдыжынущ. Куэдрэ Тхьэм тхуигъэпсэу ди нэхъыжьхэр къытщхьэщыкӏауэ щытым, а щӏалэгъуалэращ зыхуэныр. Ахэм хабзэр тэмэму яӏыгъын хуейуэ щытщ. Абы щхьэкӏэ мы проблемышхуэ диӏэщ дэ. Сэ дынэхъ цӏыкӏуу фӏыуэ дыцӏыкӏуу уей илъэс пщыкӏущу къыщӏэкӏынтэм дызэрыхъур, е тӏэкӏу дынэхъыжьӏуэми. Ди къуажэ апхуэдэу нысашэ дэту сытымикӏи псым хадзэн хуейуэ щӏалэм щауэм и лъэныкъуэу зы лӏышхуэ гуэр и цӏэри жысӏэнкъым иджыпсту, ауэ ди къуажэ гъунэгъухэм зым щыщу дэ ди къуажэ Гъыда я нэхъыжь щыщ сэ ди къуажэ щӏалэхэм, абы щыгъуэ нэхъыжьхэм сэ си ныбжьэгъу зытӏущым къыдбгъэдыхьэри, лӏыр флъагъурэ, уэлей долъагъу. Мо лӏыр жиӏащ, къэмыубыдын жиӏащ, сытми хуэмыдэу, мис мо псынэм, мо кхъуафэм, мо кхъуафэм хевдзэнущ жиӏащ. Сыт щхьэкӏэ, ар хабзэщ жиӏащ. Мы хабзэр фэ вгъэзэщӏэнущ, щӏалэгъуалэращ мы зыщӏэ жаӏэри. Уэлей хъун жытӏэри дыгуфӏэри, дыщӏэпхъуэщ абым, депхъуэри мо лӏыр къэдубыдри, лӏытху дыхъут. Уи фӏэщу лӏым зигъэхъынум, сытым нэмыщӏу къатшэщ абым, мис абдежым ири зыуи кхъуафэшхуэм хэддзэри, дэ адэкӏэ хадэмкӏэ дилъэдэжащ. Жи абы къоплъ, мо лӏыр къыхэпщыжри, нтӏэ такъым элбиса, костюм зэфӏэт щыгът мо лӏым. Лӏы хахуэу, курыту, нобэрей зэманымкӏэ къапщтэм зы илъэс тхущӏым, эллы нэхъыбэ. Апхуэдизкӏэ губжьати, кӏэрахъуэр ипхъуэтри, уафэм дригъэуейурэ сыт илъми ищӏащ, губжьати. Нтӏэ иджы ар мыхъун ӏуэхущ, дауэ. Аращи, мис ахэр къэбгъэув щхьэкӏэ, нобэ псым хамыдзэми, мис а тхылъымпӏэ я пщэ иралъхьэм. Сэ сщӏэ мыгъуэрэ къуажэ аращ ныщыхъури, салонхэми апхуэдэ емыкӏу къэхъуу къыщӏэкӏынущ тӏэкӏу-фэкӏу. Ар щебгъэгъэтыжын щхьэкӏэ, хьэуэ, уей мыхъуну, мыр фэ жывмыӏэ жиӏэ, сэ си гугъэкъым абы пщэдэкӏыж ящӏыну ар ядэну. Аращи, ахэм хэхауэ хасэхэри цӏыхухэри хуэщу ахэм тепсэлъыхьын хуейуэ, ар зэгъэпэщын хуейуэ къытщохъу. Дауи, ди хасэм анэхэр, ди хасэм я нэхъыжьхэри къедаӏуэщи, ар ящӏу, ахэр псори зэфӏахыну къытщохъур. Ныщхьэбэ ди интернетыр мыхъу, ярэби, дызэхэфхыу пӏэрэ? Тӏэкӏу иджыри укъэпсэлъам. Анжелэ и сурэтырауэ къыдэкӏарэ дымылъагъу. Нтӏэ, мыбдеж сэ Фатихь уэ сыноупщӏынущ. Нобэ ди Мысырым салонхэм нетӏэ уэ къыхэбгъэщащ нысащӏэмрэ щауэмрэ зэбгъэдэсу зэрыщытри. Иджы мыр дэ тфӏэӏеижь, дауикӏ, хабзэм, дэ ди хабзэм хэтакъым жыдоӏэри. Итӏанэ мыри жыӏэпхъэщ, Тыркум дэ ди нэхъыжьхэр мис салон жыхуэтӏэми щӏэмыхьэфу, щӏыхьэми абдеж щекӏуэкӏыр ягу иримыхьу, нэхъыжьым тэмэму зы тӏысыпӏэ зэримыӏэр, сэ сщӏэрэ хабзэу зэрыщемыкӏуэкӏыр, нетӏэ къыхэбгъэщащ, уэ хьэгъуэлӏыгъуэм нэужь узэхъуэхъуну нэхъыжьыр. Бжэм ӏутрэ урегъэблагъэ, дауэ зэрыхъунур, абы уезгъэблэгъуа нэужь, уэ нэхъыжьу зэщыпсым, пэшым кӏуэну уехъуэхъуну ара? Ари хъужкӏэм. Ауэ плъагъурэ, Анжелэ и макъыр хъууэ щытам, тэмэму къыджиӏэнут ар, ауэ иджы Къэбэрдеймкӏэ мыпхуэдэу зы псалъэмакъ. Нобэ жи щауэмрэ нысащӏэм бгъэдэсу щытым жи, зыщӏыгъуу къафэм жи. Ар къыздэфэр, ар здэщытыр нэхъыжьхэм я дейӏым жи. Щӏалэгъуалэм я закъуэ ящӏ зы пэшращ жи. Ар зы. Итӏанэ Европэми дуней псоми зэрышэ тӏур я хьэгъуэлӏыгъуэм хэтыжщи, мыр зы хабзэу нобэ къежьауэ добжыр. Гъащӏэм мыр къыхокӏ, хабзэр гъащӏэм къыхэкӏыу щытым, мыри къыхокӏ жери абы яукъуэдий мыр сэраӏым жысӏэ, мис мыдэ ди нэтынхэм къэдгъэпсэлъахэм, къытхэтахэм жаӏэ псалъэси, апхуэдэу уеплъ хъуну. Дауэ къыпщыхъурэ, Фатихь, сыт жыпӏэр абы теухуауэ? Хабзэр гъащӏэм къыхокӏ, жи, хабзэр гъащӏэм къыхокӏ. Тыркум щыӏэ салонхэр, ресторанхэр хэкум щыӏэм хуэдэу щытам ӏуэхур тыншт. Нетӏэ Мухьэрэм жыхуиӏэ сентрум хуэдэу щауэр щӏыпӏэкӏэ щысу, нысэр щӏыпӏэкӏэ щысу, щысыпӏэ яӏэу, нэхъыжьхэм я щысыпӏэр щхьэхуэу, джэгур зыдэпщӏыну ер щхьэхуэу, къебгъэблэгъар щхьэхуэу, псоми я тӏысыпӏэр щхьэхуэу щӏыпӏэ уиӏауэ щытам ӏуэхур тыншт. Ауэ дэ ди щхьэм сыт кърикӏуауэ щытми, къалэдэс дыхъуа нэужь къыщрикӏуащ. Дысфӏэнащ, дысфӏэзэрыхьащ, тщӏэн дымыщӏэу дыкъэнащ. Мыр ди хабзэхэми ди бзэхэмкӏэи бощӏэ. Ди хьэгъуэлӏыгъуэхэр салонхэм, ресторанхэм щыдыдох, я нэгъуэщӏ къуажэ къуажэм къыдэкӏауэ, дахэ-дахэ унэ имыӏэу, и унэм дахэ-дахэу зыри щӏэмыхуэу, салоным, рестораным щищӏынущ. Зыгуэркӏэ емыкӏу къихьынкӏи мэгузавэ. Ди къуажэ куэд щӏащ зы ныбжьэгъу гуэрым и джэгуу салоным, рестораным щащӏауэ джэгур щӏыхьащ и щхьэ хуимыту, нэгъуэщӏ ищӏэн имыщӏэжу. Щӏахьащ, ауэ джэгур зэфӏэкӏыху тхьэмыщкӏэм и щхьэр къеӏэтыфа укӏытэурэ. Сэ ныджы щащӏ джэгухэм соплъри, щӏалэри нысэри къыздофэ, зыбгъэдэтс, зыдоуэршэр, зыдогушыӏэ, адрейхэри ахуэдэхэщ. Дэ мыхуэдэ хабзэ диӏэкъым. Диӏэкъым, ауэ диӏэм къакӏуэи зыгуэр щыӏэкъым. Сыт жыпӏэми, жыпӏам кӏей къэнэнущ. Нобэ КАФФЕД-м хэхэныгъэ иӏэт. Хаха тхьэмадэми гъэзэщӏакӏуэ гупми Тхьэм псынщӏагъэ къарит. Нетӏэ си нэхъыжь гуэри жыпӏауэ Мараш къалэм зы унафэщӏ щащӏащ гунджэлэмэ жыхуаӏэм хуэдэу адыгэ хабзэхэм щхьэкӏэ. Мараш къалэм къуажэхэр иубыду зыгуэрт. Узунейлэ нэхъ ипэкӏэ щащӏа къыщӏэкӏынщ. Бурсэ щащӏ къыщӏэкӏынщ, Самсун щащӏ къыщӏэкӏынщ. Ауэ мыхэм зыри зыдиубыдӏэм. Зыдиубыдын щхьэкӏэ КАФФЕД-м зыгуэр ищӏэн хуейщ. Уэ си къуэш, къуажэхэм дахэ зыгуэр дэсыжӏэм, псори къалэхэм дэс. Мы хьэгъуэлӏыгъуэр джэгур зэфӏэгъэкӏын хуейщ. Унэхэм дыщӏэхуэрэм, унэхэм щыхъунукъым мы ӏуэхур, салоным, ресторантым щыхъунущ. Дапхуэдэу щытщӏын жаӏэу псори зэхуэсу. Къалэхэм тхьэмадэ зырыз тӏурытӏ къуажэхэм хэт хуейуэ щытмэ, абаткӏэ щӏалэхэм, нэхъыжьхэм псори зэхуэсу зы унафэщӏ ящӏэу мы ӏуэхур зэфӏэгъэкӏын хуейщ. Абы фӏэкӏа хъунукъым. Хъумэ, мыр умыщӏэмэ сыт хъунур, нетӏэ Мухьэрэми жиӏауэ, мыхъумыщӏэу зыгуэрхэр къытхэзэрыхьынурэ, хэтыр псым хадзэнущ, хэтым зыгуэрхэр щрагъэтӏэгъэнущ, хэтым и нэӏур ирагъэӏэнущ, хэтым хуэдиз ахъшэ къызомытауэ телефон уэстыжынукъым жиӏэурэ зи хабзэхэр къежьэнущ. Мыбыхэм щхьэкӏэ дызэхуэсу ди КАФФЕД-м, КАФФЕД-м. Псори зэпха хасэхэр зэпхар араӏэ, псори зэхуэсу, зы унафэщӏ ящӏу мы ӏуэхур дэӏэхын хуейс. Е мы ӏэгур джэгур тщӏыну, ди щӏалэхэр къыхуэтшэнукъым, ди хъыджэбзхэр едгъэшэнукъым, е мыхъумыщӏэу зыгуэрхэм дылэжьэнущ. КАФФЕД-р зэхуэсыну. Уэ абы щыгъуэ къыдэнэжын, ди хъыджэбз, ди щӏалэхэри къыдэнэжын. Ури къыдэнэжыну дыхумей. Тхьэм КАФФЕД-ми а узэрыщыгугъым хуэдэу къыщӏигъэкӏ. Нобэ хэхыныгъэ екӏуэкӏащ. Дохъуэхъу Тхьэм махуэ ищӏ. Ауэ пэжщ мы ӏуэхур тыншӏэм, ауэ ӏэмал имыӏэу зэфӏэхынуэ къысщохъур сэ. Ди хьэщӏэ лъапӏэ Анжелэ и макъри зыхэдмыхыу интернетым зэпиудащ. Ди дэӏуэгъу лъапӏэ, ди нэтын къеплъхэм къытхуэвгъэгъус, мис сэ си макъми къегъэзэжри сыпсэлъэфӏым, интернетым тӏэкӏу дызэпигъэуащи, ди хьэщӏэ лъапӏэхэм ныщхьэбэ тӏэкӏу гугъу федгъэхьам, къызэреблэгъам щхьэкӏэ иджыри зэ фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ. Тхьэм фигъэпсэу. Адрейуэ ди нэтын еплъхэр къыдэплъхэр къыттемызэшу иджыри къэсу къызэрыдэплъам щхьэкӏэ гуапэ фхудощӏ. Ара тхуэвгъэгъус ныщхьэбэ дэ ди ӏэ имылъу интернетым и ягъэкӏэ тӏэкӏу ди зэхуэсыр, ди уэршэрыр зэпыудрэ хъуащ. Абдежым дэ нэтыным и кӏэм дынэсауэ жытӏэнущ. Аращи, абдеж сэлам щызэтхыжынщ. Иужькӏэ къыпыщэну ди нэтынхэм и дызытепсэлъыхьыну ди хабзэращ зыкъомраи. Аращи, абдеж дынызыхудошыж. Узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Тхьэм жиӏэ. Узыншэ.